Puriani tuhatta, taparade ma rohatta, tapukama parminggota, martangiang nahohom mahita di hudulat tabi. Amin, marede mahita. Hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Madok mauliate mahamudi amay, na mga rorohita siyan gonggoman ni hahulomon, jalan apa saton hita tubagasan harajaon ni anak hahulongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata, pargugu na suhatu dosan, amanami na di benua gijang, di paboton horo tu akaparohan nasian purbay, marhite-hite bitang, naung tubuh anakmu nasasadai. Sodangi marohanami, asa hutadahami haporsiaon nasitong, marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogut, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Sondangi
Abegema patik ni debata dihita sadarion, imana tersurat di patik ni debata dihita sadarion, imana tersurat patik parjolo doho lapatanna. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni oddo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Rap mangidogogo mahita Tuhan debata martangiang mahita ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon na habar tu patikmi. Amin. Mared dehita. Tatopo ti madosata dia do penni debata martangiang mahita ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom uhilala hami rikot doa sini roham disalugut hami halak pardosa alani ido ubahan nahwat paserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parto iparhatopot rohanami tung najujud dohami manibilisian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian julung ala ni dosa nami ay dang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa jala hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalason nami marhite-hite pangulo nami nasasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon nitod di parbadia asa tarapul situturo hanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Tabege mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Jehovah unang ho mabiar. Ay ahu do siluluhon ho nunga pola huju guarmu ahu na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marete hita. Sambuhoki dung Jesus maringan dia Kasai dosa kini main muda naik dung Jesus maringan dia dung Jesus maringan dia dung Jesus maringan dia dung sonang doa dung Jesus salam dung Jesus maringan dia Arona utagan tumuhung tahe dung Jesus maringan dia Dohau mapartohap di sangap use dung Jesus maringan dia dung Jesus maringan dia dung Jesus maringan dia dung sonang doa dung Jesus salam dung Jesus maringan dia Epistel turpu di hari Minggu sadarion imana tersurat sian pasal meno 40 ayat 5 sahatu sapul sada tajahama margati soring martua ma bawa nama bahin Jehovah haposanna jalan naso olo marbalik paihuton sigijang rohai akan apa paula-ula gabus Dang lomoroham di pelean si potongon dohot si panganon dituraho pinggolhu duasa dang dipangidoho pelean si tutungon dohot pardosaon dipangidorohaku do patupahon lomo ni roham ale di bataku jala di parsitongani rohaku do patikmi dang hutabunihon hati goranmu di bagasan rohaku sai hupaboa-boa do hasitonganmu dohot hatu aunmi Ndang huporso asini roham dohot habonaran mi tuluhutan nabolon martua mana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amen Maret dehita
Katidak ko mahaporsyaw tay. Songon na hinatidak ko nidongata sa porsyaw di sadok portibyon. Rap mahita madok. Aw porsya di debata Jehovah. Ido ama pargona sa tudusan. Nato mapalangit dohotano. Aw porsya di Jesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasaday. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabi siyaton di porbadia. Adora sa habuan. Ido tuhata na tumaon na bernit. Di panguman ni Silatus. Na mati terpajal di mana di hau pinorsilang. Na tuwa tu banotoro. Dung ditanom. Na mula mangulu di hari patuluhot. Na manaik tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargona sa tudusani. Di simay ba na pa'y mamula sugot to tanon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Aw prosea dito di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panihalak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di atay na mandok, mula mangulu do sugot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabigema, kor dari Grace.
Tapi gimana titing masa di huriata sadarion. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Januari 2026. Nah perjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu 2 dung Epipanias. Topik minggu, naungga bemamora dohita di bagasan ibana dina saluhutna. Napa duahon, ruas napida. Mulai sadarion, minggu 10 Januari 2026, nunga pida keluarga Bernardo Manurung Inangi Helda Boru Pasaribu dohot 2 dakdanak pida huria tu HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta. Napa tuluhon situa pensiun Manang Purna Bakti. Sadarion Minggu 10 Januari 2026 di ibadah pukul 10 sadawib patupaun ni huriata do pensiun situa sian haparhaladon di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, tu inang, situa prida boru sian turi, sian sektor Cipinang Asam. Hobar tu aturan peraturan HKBP pensiun umur 65 tahun. Di sude ibadah pasahatot tado talikasi tujolo nilanggatan marhite amplop tu situa prida boru sian turi. Songon hamulia teota saleleng marhobas di HKBP Sutoyo. Las marohata pasahaton. Dung sipul ibadah diuduti acara ramatama di lantai 4, ni dohotan ni parhalado, dohot keluarga, 2 kakak perwakilan setiap sektor, 2 setiap paduan suara, 2 kakak setiap kategorial, dohot kelompok 2. Napapaton, sekolah minggu dohot praremaja. Mulai sadarion, Minggu 10 Januari 2026, sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo masuk ibadah pukul 7.30 WIB. Disosoi itu sudah natoras di sekolah minggu dohot praremaja asa di Papotohon. Napalimahon, par guru malua khusus. Mulai sadarion Minggu 10 Januari 2026, nunga dibuka pendaftaran par guru malua khusus turuas ni HKBP Sutoyo naung marumur 20 tahun tu kijang. Ruas nasia luar ni HKBP Sutoyo asa dibuan surat hatorangan par huriaun sian huria haroroana. Napaonopon rapat huria. Hari Sabtu 24 Januari 2026 patupaun ni huriata do rapat huria HKBP Sutoyo mulai pukul 10 WIB. Maringana di gedung utama gereja HKBP Sutoyo. Laho manotopon program dohot anggaran HKBP Sutoyo tahun 2026. Rapot huria ni hadohotan ni parhalado HKBP Sutoyo, 2 halak perwakilan ganup sektor, 2 halak ganup paduan suara, 2 halak ganup kategorial. Disosoi tu sude utusan na diudang tu rapot huria asaro hobar tu jadwal naung ditotuhon. Napa pituhon bingkisan Natal. Hari Minggu 25 Januari 2026, Ari Parpudi membuat bingkisan Natal sian huria. Disosoi turuas nama balu, ama, ina, dohot, nasopot somarama somarina asa dibuat B. Napa waluhon, iuran manang pilihan tahun. Disosoi tu sudah ruas ni HKBP Sutoyo, asa ta ingot manggarar, membayar iuran pilihan tahun siala nunga masuk kita di tahun 2026. Napa siahon, barita habot ni roha. Nunga jumolo marujungolu, inang risdonna boru panjaitan, opu geparel boru. Hari Kamis 15 Januari 2026 tutup umur 61 tahun. Hina baluhon ni amang situa Dr. Anus M. Sialoho meninggalhon ianak kodoh pahopu sian sektor Halim. Napa 10 sumbangan. Di jalodo sumbangan sian NN sektor Kapung Makassar bunga altar hari Minggu 18 Januari 2026. Hamulateo di ulang tahun napa 10 tahun. Lawa pasikopot titingon boi mata jaha di titing cetak dohot barkot naung disediaun huria. Songonima saha di titing di mingguta sadarion.
Maredihita, huhu, papunggon pelian parjulu, doh paduahon, las marohat tapasahaton. Christus Dominus, hatol mansa sude naniago isi bolis di mulana idope Jesus Christus Dora Japa si pamolusa sude. Si pujian do ibana aya si rohanai si olong do hatana ay holong rohanai di pardosana tumanda jeani rohana be. Sahat matuhoton diku saramoti nama aina susado diriku molo aku rudia saite obi matangaku asa unang
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Jamita di bagasan Mingguta Sadarion, Dienet do sian sada Korintus bidusada, mamuka sian ayat 4 tolhastu ayat na pasiahon. Hujahama dihita saluhutna, songonomma didok. Madok mauliate doau toktong di debatakku sialahamu. Marningot asini rohani debata naung nilehon na Tuhamu di bagasan Kristus Jesus. Ay naung gabi mamura dohamu di bagasan ibana di saluhut nai. Disadok hatai nang disude pangatusion. Ay naung dipahok do dihamu panidangion nataringo tu Kristusi. Asa dada nahahurangan hamu dinasa ragam ni basa-basa ni debata. Na maima-imam namahamu dihapapatar ni Tuhatta Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamuro di ujung. Gabe so hasurahan di ari ni Tuhatta Yesus Kristusi. Haposad do debata, naung majuhamu tu parsauran, dohot anak na Yesus Kristus Tuhattai, isido sahakna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, topik ni Mingguta Sadarion, ima naung gabi mamura dohita di bagasan ibana di nasaluhut. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, di dalam Dia kita menjadi kaya dalam segala hal. Molo disukut tuhita nuaing akamanginang. Horong Dia manuaing hita. Marhite-hite turpukon. Horong ni halak na mura do manang horong ni halak na pugus. Molo disukun noy kamu mamura do hamu manang merpugus. Ramaoldo mangalusi ih. Say di parsita jolma do asa mamura ibana. Semua orang mengimpikan untuk menjadi seorang yang kaya. Buasa ala molo mamura bui ma dihormati, dipasangap. Jala molo mamura dang tergantung be tuhalak na asing. Somalna halak namura ima molo gumudang artana sian utangna. Molo gumudang do utangna sian artana, baboy do tardok na pugos. Ima pemahaman secara sederhana. Alay nakiturpukon, mangiduhon, marhite-hite topik, namadok naung gabi mamura dohita di bagasan ibana. Hamuraon na songod dia do. Asabui takas taboto bahwa turpukon dang naing menugihok kita untuk merasa kaya dalam hal materi. Alai no bagas ini ima kaya merasa. Bukan mau merasa kaya, tetapi kaya di dalam merasakan. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Molo tabering sian latar belakang ni turpuk.
bahwa luat Korintus ima pusat perdagangan internasional. Luat Korintus mereka kaya secara ekonomi. Luat Korintus maju secara intelektual dohot budaya. Alai sebaliknya, huria na adong di Korintusi gabe terpecah belah. Huria na adong di Korintusi terjadi parbola-bolatan ala kepanatikan tu pribadi ni aka parbarita nauli. Gabi adong kelompok-kelompok. Adong namangguari dirina kelompok Apolos, kelompok Paulus, kelompok Kepas. Jala kondisi ni huria na adong di Korintus ima masama kesombongan rohani. Basa-basa na adong di Nasida. Sude akta silihon-lehon na adong di Nasida. Gabi disombongkan, gabi dihagidjakon. Melihat orang menjadi sepele. Mamering dongan na gabi langgus. Gabi terjadi penindasan. Sian halak na gumogo, tu halak na gumale. Jala ido bain na dipaingot Apostel Paulus na sida. Marhite-hite turpukon. Jala dipukado nakit turpuki. Marhite-hite padohan nama dok mauliate Apostel Paulus. Rasul Paulus mengucap syukur mauliate. Doau toktong di debatakku, siala ni hamu marningot asini rohani debata, naung nilehon na tuhamu. Ini menjadi hal yang luar biasa. Madok mauliate Apostel Paulus di silehon-lehon ni debata, tuhuria na adong di Korintusi. Mauldo halak madok mauliate di silehon-lehon, di basa-basa ni debata, naruto donganna. Mauldo hita madok mauliate, mololam gadda, asini rohani debata di dongata. Sangat jarang orang mengucap syukur jika saudaranya, jika temannya, jika orang lain memperoleh berkat dari Tuhan. Biasanya molo menyangkut tu dirita dolas ni rohai di sido hita madok mauliate. Ale molo menyangkut tu donga dolas ni rohai jarang do hita madok mauliate. Dakyar berata dok mauliate Tuhan alalas rohani dongakku. Mauliate Tuhan ala mekkel dongakkan. Mauliate ma Tuhan ala marulup-ulup todi ni dongakan, jarang doi. Alai anggo Apostel Paulus, dia mengucap syukur atas pemberian Tuhan sekalipun itu tidak menyangkut kepada dirinya sendiri. Ahasileon ni debata, tuhuria na adong di Korintusi, bahwa si lehon-lehon ni debatai nakin ragam godang akasilehon-lehon ni debatai. Jala didok di ayat na palimahoni. Gabe mamura dohamu di bagasan ibana di saluhut nai. Disadok hatai nang disude pangatusion. Asam molo didok HP songoni nakin. Didok Apostel Paulus nakin si songoni. Manang ise naung majalo. Yesus anak ni debata. Manang ise na porsea. Pabua Yesus si paluai. Gabi mamura maibana di hata. Nang disudi pangatusion. Taringo tu hata ni debata. Siapa yang percaya kepada Yesus anak Allah.
Siapa yang percaya kepada Yesus Juru Selamat, dia akan kaya di dalam firman Tuhan dan juga di dalam pemahaman akan firman Tuhan itu. Mamora di hata nang di parbinotoan. Dua hal naikon seimbang. Dua hal mamora di hata nang di parbinotoan. Dua hal naikon sejajar. Alaniaha, ala gudang dohalak. Mamora di hata, alaydang mamora di pangatusion. Imahalak nama dok naso binotona. Jala didok may nangongar. Banyak orang saat ini mengatakan apa yang dia tidak mengerti, apa yang dia tidak paham. Jala sebaliknya musik. Adong dohalak na mengetusi. Adong dohalak na paham. Ada orang yang mengerti. Namun dia tidak mampu untuk mengatakannya. Jalam olo halak si songoni didok may holat tu diri na sendiri dui. Itu hanya untuk dirinya sendiri. Alanido bain na dohonot tama. Orang yang mengenal Tuhan, orang yang percaya kepada Tuhan, mamura may mana di hata nang di pangatusion taringo tu hata ni debatay. Dihita saluhukna na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Diarahon Apostel Paulus do. Huria na adong di Korintusi. Laho mamake untuk menggunakan apa yang diberikan oleh Tuhan kepada mereka. Marhiti-hiti ragam niaka basa-basa. Ragam niaka talenta. Laho membangun. Laho padimud-dimun. Jala mamake si lehon-lehon ni debatay. Tuaka ulaon. Parsuruan ni debata. Unang dipakai. Ganup akka si lehon-lehoni. Laho berdebat. Laho marsual. Lalap di bagasan pertengkaran. Ternyata pemberian Tuhan yang berbeda-beda kepada masing-masing. Bukan untuk dipersoalkan. Bukan untuk dipertengkarkan. Tetapi naing ma. Ganup akasi lehon-lehon na marasingi. Saling melengkapi, saling mendukung. Dan itu akan dipakai demi kemuliaan lau pasangapon goarni debata. Asa fokus mamake potensi na adongi. Laho padinggaton paulihon parsaoran di tonga-tonga ni huria na adong di Korintus. Asa unang masa perbulat-bulatan. Asa unang masa gap. Unang masa kelompok-kelompok ay nunga masay di hati-hai. Asa ido odolan na naing dohonon ni Apostel Paulus. Jala diodolhon Apostel Paulus do muse bahwa dang hurangan hurian na adong di Korintusi. Mereka tidak kekurangan. Dakya hurangan nasida ay basado Tuhani marsilehon-lehon di nasida. Dang siyan materi nanaeng odolhonon na diturpukon kekurangan ni. Alay siyan hamoraon ni rohado. Melihat potensi yang ada, itu merupakan kekayaan yang luar biasa. Mangida akasi lehon-lehon
Ima si lehon-lehon partod dioni. Itu adalah menjadi potensi yang luar biasa, yang bisa membangun, yang bisa menjadi kemakmuran di tonga-tonga ni akka luas ni huriai. Ido bena dipaingot ibana ma bahwa si lehon-lehon ni debatai argadoi itu sangat bernilai, itu sangat berharga. Apa yang kita miliki saat ini, yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, itu sangat berharga sekali. Bukan hanya untuk diri kita. Dada hola tu diri tayarga, alai doho donang tuaka dongata. Gudang si lehon-lehon ni debata naung tajalo. Gudang akan naung nilehon ni debata di bagasan ngulut tamar sada-sada. Alay si pata, dang taargahon si lehon-lehon ni debatai. Buasa dang taargahon. Biasanya orang kurang menghargai apa yang dia sudah dapat. Selalu menginginkan, selalu menghargai, dan mengharapkan apa yang belum dia peroleh. Ido ben nagudang jolman waing maul madok moliate. Halak na maul madok mauliate ima halak naso menghargai ahanaung adong, ahanaung dapokna, ahanaung diibana kurang dihargai. Alanyaha ala say lubi, say naing, say naing, say naing. Dihita saluhukna nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dia donanaing odol hono niturpukod dihita di obbason. Apa yang ingin dipesankan nat sini kepada kita saat ini? Nanaing dohono niturpukod dihita di obbason na perjulu ima naing mahita madok mauliate tu di bata. Mari kita mengucap syukur kepada Tuhan. Tung pegumudang di dongata. Tung pesumurung di dongata. Alai naik kita toktong madok mau lihat itu di bata. Alaniaha, ala di lehon di batado ragam ni si lehon-lehon. Laho patuluson ulaun ni di bata di portibion. Jadi molo dilihat di bata piragam niya kasi lehon-lehon na tuhita marsada-sada kamanginang. Taingot ma. Dalan ni di bata doi patuluson sakap na. Dada lau patuluson sakap tai. Dada lau patuluson hagio ni daging tai. Apapun pemberian Tuhan, itulah cara Tuhan untuk menyatakan apa yang dikehendakinya dalam kehidupan kita. Ido na perjulu. Jadi sotung taripu si lehon-lehon ni debatana tu hitai dia pi baik materi maupun immateri. Itulah cara Tuhan untuk menyatakan kehendaknya. Ahana naing dihirim debata sakapna di tonga-tonga ni nguluta nang dinahumalia kita. Ido na perjulu na paduahon taargahom ma si lehon-lehon ni debatai. Mari kita menghargai setiap pemberian Tuhan. Mari kita menghargai setiap pemberian itu. Memang molo songon na dirohatay do di lehon ulo do hita maul madok mauliate. Bahkan ngajar kita tulus madok mauliate. Kita sudah jarang tulus untuk mengucapkan terima kasih, mengucapkan syukur. Olodo si pata iliad dongat tuhita. Holas sekedar mauliate dah inna. Alay di bagas rohana doa palay inna. Alay naing dohonota, mari kita menghargai setiap pemberian itu.
Karena itu sangat berguna. Sekecil apapun pemberian yang diberikan oleh Tuhan, rasa dakadong na met silehon-lehon ni debata di ngoluta. Alay bui do me titabereng. Ala niyaha, ala ni say marnahurang terus dihita. Ala ni taargahom maganup akka silehon-lehon ni. Tajaga taramuti. Karena Tuhan kelak akan bertanya. Karena Tuhan kelak akan meminta pertanggungjawaban atas segala pemberiannya dalam hidup kita. Ikon ingotot tadui. Dia pesi lehon-lehon ni debata di bagasan nguluta. Dilehon istri, dilehon anak ko, dilehon arta, dilehon jabatan, dilehon kedudukan dohlan akan asing. Apapun pemberian itu bukan untuk disombongkan. Dada lau membandingkan tuak kadongan daung. Alai dilehod debatapi naeng adong di hita. Kelak kita akan mempertanggungjawabkan di hadapan ni debata. Jalan na parpudi na naeng putih kata marhiti-hiti turpukon. Ima dijodoh hita tu sada parsauran. Kita dipanggil ke dalam sebuah persekutuan. Ketika Tuhan memberi, ketika Tuhan menganugerahkan, tadok mau liate, naik kita di bagasan hasadaun, unang masa parbulat-bulaton, unang masa di tonga-tonga ni huria, ada kelompok-kelompok, unang masa di tonga-tonga ni punguan, adong punguan di bagasan punguan. Ala niyaha, ala sudi, si lehon-lehon ni debatai untuk membangun, untuk mempersatukan, untuk mempersekutukan jala ido na hinirim ni debata di tonga-tonga ni gulmi ni nguluta di obbason. Jala di partikianon naing pabor hatot tama sahalak sian parhalado ni huriatta memasuki masa pensiun. Di naung makubasi liling di tonga-tonga ni huriatta kurang lebih 20 tahun. Totu godang doaka si lehon-lehon ni debata. Naung jinalo niya kapangula ni huria. Si lehon-lehon partodion nang si lehon-lehon pardagingoni. Patar mata bereng bahwa Tuhan adalah maha kaya. Tuhan adalah penyedia terbanyak. Tuhan adalah penyedia terlengkap dan sempurna. Di lehon debatadui itu akka pangula di tonga-tonga ni huriana. Jala di padasip debatadui tungpe godang hamaolon. Tungpe godang parukilon, tungpe godang akkanani adupanna. Tapi Tuhan memampukan, Tuhan patauhon, dada ala ni hagogo o pribadi, dada ala ni parbinotoa ni, dada ala ni roha sabingi, alai ala padonganion ni debatadui, mampu untuk melayani di tonga-tonga ni huria. Jala terjodoh hitanang parhubas di tonga-tonga ni huriai, makubasi, akadongan, akadinahumaliak kita, asa marhiti-hiti pakubasyotai, saling melayani, itulah yang dikehendaki oleh Tuhan. Atong tahamolatehom ma, ganup akapahubas, dohot na makubasi, ala dalan ni debatadui, karena itulah jalan yang diberikan oleh Tuhan untuk menyatakan kasih-Nya. Ido cara ni debata patuduhon holong ni rohana. Tua karuas ni huriai. Marhiti-hiti pakubasion ni akka pangula ni huria di tonga-tonga ni huriai. Atong marguguma inang situa nanang pensiun mengadupi masa pensiun. Asa Tuhan ma
nama masuk aka ulaw muna na sa lilingon. Jala Tuhan mana margugoy hok kamu. Dilehon gadyang ni umur, dilehon na sa narikot. Jala dangadong sa dapi. Nadinggan naong binasabasahon ni debata na tertading di bagasan ngulu ni jolma. Tidak ada satupun yang tertinggal apa yang sudah dinubuatkan oleh Tuhan, kebaikan kepada setiap orang. Alani si kokma asini rohani debata, si kokma pasu-pasu ni debata di bagasan ngulu muna. Amin martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan didenggan di basam dohot asini roham. Nunga dipakulingi hohami marhiti-hiti hatami. Jala ditugu-tugu huro hanami. Asa mangatusi hatami. Jala mangulahon hatami. Ay nunga hujalo hami gudang siakko. Hupake hami may. Lahu padimud-dimun. Lahu padinggaton. Parsauran nami. Rap nang parsor nami dohotto. Di bahini Tuhan, saya patau mahami di saluhut nai. Jala pargugui mahami. Patuluson sakakmo. Marhite si lehol-lehommu di bagasan ngulu nami marsada-sada. Dada patuluson hagiot manang sakap ni rohanami sabing. Ali Tuhan di bata. Diobason martangiak kami. Di saddo ruas ni huriam. Namar sahit. Namar sitaonon. Namar sakna tarilu-ilu. Apuli nasida. Jalap patau nasida. Pergugui nasida. Asa toktong nasida. Marhiras ni roha. Marlas ni roha. Dinalaw manguduti akka ulona. Suang songoninang parhaladum. Na memasuki masa pensiun diobason. Inang situa Frida Bursiaturi. Homa Tuhan natoktong marmudu-mudu. Jala mengalehon nasa narikot di bagasan nguluna. Pasu-pasu nasa pakubasyon na nasa lilingon. Jala homa Tuhan namadongani ng keluarga na. Asa marhiti-hiti hajongjongan nasida. Gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni huriamon. Tuhan, dia kadu sa pangalasyon nami nagudangi. Salpuhon ma asa tamahami macalo pasu-pasum. Di bagasan Kristus Jesus, jalo jala uluy matangi ang pangiduan ilihilik namyon. Amen. Tapasahat mapiliata huhut marede. Konangi pasu-pasui dilehan tuhaki tarobi asi-asibi marite anakni jalo mapuji aki Jesus palu
sohot basami saleleng goluki homa totong puji oki sangabi goharmi jaloma puji aki Jesusi paluai boy ang bongo tu surgoi maridah sangaponi. Godangi pasu-pasui di lehon Tuhaki tarlobi asi-asimi marhite anakmi jaloma puji aki Jesusi paluai boy ang bongo tu surgoi maridah sangaponi. Sahat mahita tu acara paborhaton si tua pensiun ditiki maridde hita Romano Tujolo inang situa naneng pensiun rap dohot amang jala dipudi manon jongjong amata maridde hita sian bukwede nomor 467 ayat sada. Masih di roh puji Allah manobusa di maia sorohaku nabe soranganmu ingananmu rohanami konimi mangkohini pakai roh kolunami gabe ulang-ulami. Huriani tuhata taida nunuaing jongjong di joloon inang situa Frida Borusiaturi nunga digo kinasida tiki pangulaon na dihuriaon hobarto aturan ni HKBP tahun 2002 dung amandemen ketiga biddu 27 nomor 6.6 halaman 170 tentang pensiun situa pensiun do sahalak situa sian hapar haladoon molo dung marumur 65 tahun huhut masohot manasida sian hapar haladoon di huriaon tohonan hasituaon hoddo songon situa nasida alani i tamado pasahatot tahamolateon ni rohata tutuhata namadongani namarguguihon huhut napatauhon nasida saliling mangulahon tohonan nasaha tunasida
Akup ni unedo pasahatotta mauliate tu nasida. Songon naong makalujahon tohonani di tonga-tonga ni huriata. Pabor hatotta manasida laho pensiun. Atong tabigi majolo surat keputusan pensiun nasida. Songonoma surat keputusan tuinang situa Prida Borussia Turi nomor 001-07-TY-STY-SK-PS-Distrik Walu Januari 2026. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta HKBP Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta Raya menerangkan bahwa nama Situa Prida Borussia Turi umur 65 tahun, tanggal lahir 23 Desember 1960, alamat Jalan Permata nomor 1 Jakarta Timur, wilayah atau sektor pelayanan sektor Cipinang Asam, ditahbiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 2 Juni 2002 oleh Pendeta Tupal Oluan Rumban Raja Emin. Pensiun situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 18 Januari 2026 oleh Pendeta Anju Saragi Sarjana Teologia. Sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 43.6.6 halaman 194 pensiun di usia 65 tahun. Jakarta 18 Januari 2026. Pendeta HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Anju Saragi. Songonoma pakubesin ni nasida saling mangula di HKBP Sutoyo. Goar Situa Prida Borussia Turi tubuh 20 Desember 1910. Ditabal kod 2 Juni 2002, pensiun 10 Januari 2026. Liling pelayan nasida 27 tahun di HKBP Sutoyo. Sian wilayah sektor Cipinang Asam. Guardia Mata, Amir Ihutan Tambunan. Sono manang kapangulon nasida di Huria HKBP Sutoyo saling makubasi. Na perjulo, anggota Dewan Marturia HKBP Sutoyo 2004-2008. Paduahon Ketua Paduan Suara Kasih Ester HKBP Sutoyo 2010-2015. Patuluhon Bendahara Dewan Marturia HKBP Sutoyo 2012-2015. Jakarta 10 Januari 2026. Pendeta Resort HKBP Sutoyo, Pendeta Anju Saragi. Songonima sahak ni SK di Jenahol di tengah-tengah ta. Mulai atema. Dihamu inanami Situa Prida Borussia Turi. Hobartu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digo hihamu pajuon na sahat tuhamu marhobas songo situa di HKBP Sutoyo. Madok muliate do huriot tutuhatta na patauhon hamu marhobas. Hobar tutohonan na sahat tuhamu. Nunga digo hihamu panguloyon na pinadatom muna uju majalo tohonani. Di pasaut hamudo na pinangido ni Tuhani. Na pinangido ni hata ni Tuhani na madok sahat ula tohonan mi. Tamado hamolete honoton ni huriaon pangulaw muna na salilingon. Jala sude ruas mangidohon ang giat di jalo Tuhani akapakubasyo muna gabi pilihan na husus. Jala mabuan pasu-pasu dohot patuguhon haporsiaw di akaruas na hinubasam muna. Dihamu inang Situa Prida Borussia Turi.
mardongan pos ni roha di debata, ama, dohot anak na Jesus Kristus, dohot tod di parbadia. Pensiun mahamu sian ulaon haparhaladoon, HKBP sutoyo, resot sutoyo. Say di pasu-pasu tuhat tama akka pakubasyo muna nasa lilingon. Jala diramo ti mahamu di akka ari-ari ni si dalana muna ditikki nanengro. Amen. Martangiang mahita. Ale de batanami naguk asin ni roha dohot holong ni roha. Mangasahon holong ni roham. Hu pasahat hami hamolateon ni rohanami. Ala pangurupyomu maparguguyhon na posomon. Saliling marhubas di huriamon. Nung asaha diula tohonan na pinasaha mi. Sa ibahem mamarparbuy pakubasyon na. Jala tupaki. Tao patuguhon haprosyaw dohot pakirimon ni ruas ni huriam. Di hanguluan sugot. Molotung pemasohot siyan haparhaladoon. Say palas rohana. Jala pahipas. Asa toktong marsitutu mangula. Mabuat jolma tu haluaon. Tanganmu naguk pasu-pasui mamanugu-nugu nasida. Asa toktong manaili ibana tuho. Pasu-pasu keluargana. Ianakkon na. Dohot pinoparna. Asarap mangulupon pasu-pasu nanilihon mi. Pinuji maho Tuhan. Ala sude dengkan nibasam. Amen.
Moliate ma upasatami ma madukhata mewakili ruas Nyonya Sidauruk Boru Nenggolan. Beliau kami matiki dohot inganan. Salom. Horas madihita sude. Nah parsanga pihame amang pardita resort. Amang inang situa sude parhalado nami. Dohot sude ruas ni HKBP Sutoyo. Amang inang dohot naposebulung. Majalotiki mahami satokin. Laho pasahaton hata mauleate. Tu inang situa nami na menjalani pensiun mulai sadarion. Tu inang situa nami na burju, inang Nyonya Tambunan Boru Sianturi, kami mewakili ruas sektor Cipinang Asam, pasahaton selamat inang. Puji Tuhan, nunga diliot tuhat tatik kinadenggan, tu inang boy pasaehon, boy pasal puhon tugas-tugas sebagai situa di Cipinang Asam. Anggia matutu sude pelayanan naung di pasahat inang selama inang menjabat sebagai situa marparbue mai dihami ruas Cipinang Asam. Jala pangiduan nami nang inang pensiun sebagai holan alani peraturan doi secara administrasi umur 65 tahun harus pensiun. Alai molo melayani hasit tuaon tongdo inang diharapok kami khususnya di Cipinang Asam. Asa tongboy mardalan kegiatata khususnya pertangyangan setiap bulan inang. Tongdo inang bergabung dohot kami. Mauleate madi inang pangiduan nami sian sude ruas na adong di Cipinang Asam. Sehat-sehat mainang, sehat-sehat amang, sehat-sehat sude pinopar ni inang diramoti tuhatta. Atong selamat menikmati pensiun. Molo adong akan hurang sian hami ruas Cipinang Asam mewakili sude minta maaf hami inang marparsauran na denggan mahita muse totong di ari nanengro. Mauleate ma botima horas. Upasatami mamuse tiki dohot inganan madokhata mewakili parhalado amata situa sigalingging. Horas madihita salu na amang inang huriani hituata. Nauhaholong ihame amang padita resort doho amang inang padita fungsional nang song ni dong aku parhalado. Sedarion tama mahita moleate tu amata debata di ulaut ta sedarion ala boy sahalak siad dong ata parhalado mangulahot tu tugas tanggung jawab na. Songon hatan itu hatta di Timoteus di dokon saha ula tohonami nunga tung saha tutu diula dainang hasit tuanon. Gelar hasit tuaon molo di huriata di HKBP gelar sibuanon saat tunamati don. Artina adong dope tuntutan dihita nang penaung purna tugas pasio kita tong do adong tugas tanggung jawab ta di parnguluota. Di keluarga bahkan muluboi doh di uriat doh di negarata ima pangidon nami tung masebel gado acara na di Patu Pahuria laho pabor hato purna tugas salat situa agak beda doh di instansi holan di pasaha SKI bah
mulubui ihusipon unang biro tu sodain na aling mulu dia kabipi di uria ipangido dobe mulubui tong rohamu nang torhalupau kamu beda na tu mulu di pamareta adong pensiun na alay sodang arong pasyon na nang da di siapa sisi tu ada arong pasyon na alay guarima si hamulay tota tuamata di bata pangidoan tuamata di bata di purna tugas setong ma di dongani asirohan itu hatta keluarga ditabai hai pasod doa kasilas neroha. Jadi melotung songni pehata mewakili parhaladu hami ima parhaladu na senior kebetulan bulan naro matong purna tugas. Aido. Jadi mulai tema di tuata mulai tema di saluhut na penugasan ni inang di huriaton. Di pas-pas tuata ma saluhut na doho keluarga. Buti masih kami mewakili parhaladu mulai. Upasat kami mamusaya partikian mangapu sian na pensiun. Horas madihita sude. Tung madok mauleate doau tutuhan tua mata debata. Ala asi doho holong ni rohana buyau sahat pensiun. Maleate di hamu uluan nami amang pendeta resort asaragi. Maleate tu hamu akadong aku parhalado. Suak songoni sude padita na 5. Songoni dong aku parhalado perempuan. Maleate mahu pasahat tu hamu damang dainang ruas ni HKBP Sutoyo. Tarlumobi may sektor Wik Cipinang Asam. Selama saya 23 tahun, itu lumayan. Kalau untuk anak udah remaja, udah mau nikah lah. 23 tahun mau disosit tua. Mungkin tunggodang do ke kurang aku, dang mungkin godang go ke kurang aku. Kehilapan alai di bagasan sadario di minggon hupangido matuhamu damang dainang pinaribo ibotokku minta maaf maau jalatangnya kok kamu asa margogo aka situaon aidang adong na sempurna dang boy paksa honokku si alo morohana tuau. Jadi holan asi dohot holong ni rohani debatado boy au jongjong dison mau liate di ho opungi Joshua di pendukung muna salilingon puji Tuhan mapuang sehat mahoda. Badak kuingok be. Puji Tuhan mak. Suak-suak ini dong kamu paraladu. Saya semoga matong sarupa doho tahu haduan hamu saya sudah taulah hontohonatai asasi rohani Tuhan dihita marsitangnya kita nape di bagasan. Suak-suak ini hamu ruas ni HKBP Sutoyo apalagi mai sektor Cipinang Asam. Pos rohamu rodo peau tu bagas tamanutuhi mulu adong pesta pembangunan maning pesta gotilon. Dang nagabe tadi konoku song nerokon ni amang pendeta hola sakasitu ni dang boy bau tutu marjuba rosong ono tuson marjuba dang betong. Alai anggotong di Cipinang Asam tanya kok kamu mamang tong go piaro tu jabu muna inang madulo kamu dohok majalo gugut tahunan rodo au ari Rabu. Alana nga masukkan ititing nakani tu tahun 2026. Alay nagsuguro hamu boloro ay mahuado pero ay natang nga pasyun na tari. Unang inahamu da? Maule ate madito hatta. Maule ate madihita sude. Horas. Mulak mahamu tuinganam muna. Maredehita sian bukwede 435 ayat 3 laos jongjok kita saluhutna. Luki saleleng di leleng nahi
doho tau ende homa ende kuna imbaruda sorang tiki duk jupang Yesus Tuhaki Toni nama ngajaria tarbaik barlas ni roha sorang tiki duk jupang Yesus Tuhaki Tatangyakkon ma pilihan na tapapungon tuadupan ni Dewata martangiang mahita. Ali Dewata ama nami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupas sahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say South malomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar madamena tutoddim. Amen. Selamat hari Minggu Madihita.